Molweni nonke eMzantsi Afrika. Ninixolele uba ndingatshevanga, ikhona nje into ebangela uba ndingatshevi. Kudala nindifowunela abazali, nindibamba kooWhatsApp, nindibamba kooTikTok. Umntanam ufuna uektha, umntanam uyadensa, umntanam uyacula, urhalela naye azibone efana nawe budget. Mamelani ke naku kwenzeka. I-Rise and Shine ine-national tour apho sikhangela izakhono zabantwana abakwazi udensa, abakwazi ucula, i-radio producer, ii-presenters, intoni. Mzali ke zisa umntana wakho. Izawuqala eGeorge, ndazi uba ithemba lethu hall kodwa isezone 3 nge-15 kaNovemba. Iphinde nge-16 kaNovemba ibe lapha eMneway ekhaya elitsha. Apho ke siphethe ii-actors enizaziyo, ooSimphiwe Majozi, nimazi as uSibusiso kuzalo. Andaba nguNelisa okanye Annelisa, uxolo uba ndizalibiza wrong kodwa ngumchunu, ngulo wayeyitsheri kaSibu aphinde abe ku-My Brother's Keeper. Nezinye ii-actors nezinye, nam ndiyi-actor nindazi as uBudget okanye uCaptain Rhoyi Gqeberha the Empire. So please ke mzali, zisa umntana wakho. Nawe mzali ubusaqonda uba nam ndisarhalela uba ndisenaso isakhono, yiza nawe. Iipowusta ke ndizazixhoma ecangwalele nto, ucangwale video. Iinamba zam ziyafumaneka kuFacebook, iyaWhatsApp lana, bunamibuzo, but ipowusta izawube ihleli nazo zonke iinkcukacha into yoba kwenzeka ntoni. Nizawuphuma kulaa mibuzo bazali bam, into yoba umntanam angenza njani. Zonke iinkcukacha zizawuphuma phaa ngalaa mini into yoba umntana wakho angenza njani ukuze azibone iyi-actor ebhatalwayo okanye azibone idensa ebhatalwayo ngenye imini. Makube njalo ke. Amen.